وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الأمور كلها بيد الله، يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد، لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر، ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Mari semua kita istighfar, minta ampun kepada Allah atas segala dosa dan kesalahan kita. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ulun terima, kena jawabannya lah berataan lah. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Masing-masing lah. Jadi hafalannya ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Lah, paham? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arba'in Nur ibna Abul Hasan. أزوجك على ما أمر الله به عز عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Saudara Arba'in Nur bin Abdul Hasan, aku menikahkan akan engkau akan seorang perempuan yang bernama Yunita Aulia Safitri binti Mulyadi, yang walinya yaitu ayahnya sendiri. Beliau telah mewakilkan kepada aku dengan mahar satu buah Al-Quran. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Barakallahu barakallah. Paham jawabannya? Nah, Nur Khairullah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nur Khairullah ibn Samudar Mugni, أزوجك على ما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Saudara Nur Khairullah bin Samudar Mugni, aku menikahkan akan engkau akan seorang perempuan yang bernama Siti Aisyah binti Masarani, yang walinya yaitu ayahnya sendiri. Beliau telah mewakilkan kepada aku dengan mahar 50.000 rupiah. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Barakallahu baraka alaikum, jama'a bainakum fi khair. Paham lah? Santai lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Zainuddin ibna Haji Suryani, أزوجك على ما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Saudara Zainuddin bin Haji Suryani, aku menikahkan akan engkau akan seorang perempuan yang bernama Lailatul Rahmah binti Mahrus, yang walinya yaitu ayahnya sendiri. Beliau telah mewakilkan kepada aku dengan mahar 100.000 rupiah. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Barakallahu baraka alaik, jama'a bainakuma fi khair. Pahamlah? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Restu Hidayatullah ibna Bambang Rusbandi, أزوجك على ما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Saudara Restu Hidayatullah bin Bambang Rusbandi, aku menikahakan akan engkau akan seorang perempuan yang bernama Aisyah Faizati binti Muhammad, yang walinya yaitu ayahnya sendiri. Beliau telah mewakilkan kepada aku dengan mahar seperangkat alat salat. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Barakallahu baraka alaikum wa jama'a bainakuma fi khair. Li hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لهذه العقود الميمونة. اللهم بارك لهذه العقود الميمونة. اللهم بارك لهذه العقود الميمونة. واجعل قلوبهم كقلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين. وارزقهم أرزاقا حسية ومعنوية ظاهرية وباطنية. وارزقهم أولادا صالحين وبنات صالحات بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربي رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah akad nikah saya, Sesudah akad nikah saya, Arba'in Nur bin Abul Hasan, Jainuddin bin Haji Suryani, Restu Hidayatullah bin Bambang Rusbandi, berjanji dengan sesungguh hati, berjanji dengan sesungguh hati, bahwa saya, bahwa saya, akan mempergauli istri saya, akan mempergauli istri saya, bernama Yunita Aulia Sapitri binti Mulyadi, Lailatul Rahmah binti Mahrus, Aisyah Faizati binti Muhammad, dengan baik, dengan baik, muasyarah bil ma'ruf, muasyarah bil ma'ruf, menurut ajaran syariat Islam, menurut ajaran syariat Islam. Islam. Kepada istri saya tersebut. Kepada istri saya tersebut. Saya menyatakan. Saya menyatakan sikap taklid sebagai berikut. Apabila saya. Apabila saya, satu, meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut. Meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut. Dua, tidak memberi nafkah wajib. Tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. Tiga, menyakiti badan atau jasmani istri saya. Empat, membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 rupiah sebagai iwad atau pengganti kepada saya, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Kepada pengadilan tersebut, saya memberi kuasa untuk menerima uang iwad itu dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional setempat untuk keperluan ibadah sosial. Banjarmasin, 17 Maret 2017. Tertanda suami Bainor bin Abdul Hasan. Jainuddin bin Haji Suryani. Restu Hidayatullah bin Bambang Rusbandi. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. ربما دلهم الأدب على ترك الطلب اعتمادا على قسمته واشتغالا بذكره عن مسألته. Kadang-kadang mendorong akan mereka oleh sebuah adab. Dorongan adab di dalam hati mereka membuat mereka kada mau berdoa. Karena berpegang atas Allah sudah menentukan segala-galanya. Dan karena waktu sibuk dengan memuji dan membesar-besarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hingga tidak ada kesempatan waktu untuk meminta ba'dal arifina, maksudnya sebagian dari orang-orang wali, orang soleh, tapi kada berataan. Qad yaghlibu alaihimut tafwid wat taslim. Kadang-kadang menguasai atas hati mereka oleh perasaan pasrah dengan Allah. Apa aja nang diberikan Allah diterima dengan lapang dada. Ada walinya, ada orang solehnya kaya itu. Fayatruku as-su'ala, sabab itu mereka kada perlu meminta-minta, memohon kepada Allah diberi sesuatu, karena mereka menganggap apa yang diberikan Allah itu terbaik buat mereka. Ada seorang anak yang telah memandang kepada orang tuanya, bahwa orang tuanya begitu perhatian dan begitu sayang kepada dirinya, dan itu pandangan menguasai hati dan pikirannya, maka dia tidak meminta kepada orang tuanya sesuatu, cuma menunggu dan menunggu, karena yakin orang tuanya itu perhatian lawan dirinya. Wa talaba, dan kada mau lagi basiwara memohon dan meminta. I'timadan 'alal qismatil azaliyati, karena berpegang kepada ketentuan Allah yang sudah ada dan pasti terjadi. Nah, ini orang yang kenapa kada berdoa. Karena otak dan hatinya dikuasai oleh pandangan. Pandangannya apa? Tuhan bisa aja maaturakan. Lalu kada berdoa. Bujur jua. Wa mimman ra'ainahu tahaqquqan fi hadzal maqam al-'arifu billah al-gharifu min bahril haqiqah Asy-Syaikh Mustafa Afandi At-Turki Al-Pastamuni Al-Jarkasi. Fasahallahu fi muddatih wa razaqana dawama mawaddatih. Di antara orang yang diberi makom yang seperti di atas itu, orang yang iih pun terus lawan gawian Tuhan. Ranai. Nya ada manusianya nang kaitu. Julungi kuitan 1000 terimanya, julungi 500 terimanya, julungi 2000 terimanya. Ranai. Karena inya menganggap apa nang dilakukan abah baik. Jadi kada pernah meminta, apalagi mehual. Meminta aja kada, mehual pulang. Saking hatinya dikuasai oleh sebuah pandangan, abah perhatian aja lawan unda. Beranainya adalah karena itu, karena pandangan itu tadi. Di antaranya ialah Syekh Mustafa Afandi, orang Turki, fasahallahu fi muddatih wa razaqana dawama mawaddatih. Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga memberikan kepada kita cinta kepada Syekh Mustafa Al-Arif Billah ini. Jadi kada harus mehual namintu. Itu gawian sidin, itu halnya sidin, itu kalakuan sidin. Seperti nang pernah terjadi lawan Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan Jibril datang berbicara kepada Nabi Ibrahim, "Wahai Nabi Ibrahim, apakah kau berhajat kepada aku?" "Tidak," kata Nabi Ibrahim. "Apakah kau perlu kepada Allah?" Nabi Ibrahim bertanya, "Allah tahu nggak aku di sini? Aku di dalam api." "Tahu," kata Jibril. "Kalau Allah udah tahu, ngapain aku ngomong, memberitahu, meminta-minta sama Allah? Cukup kalau beliau Allah tahu, ya udah." Jelas, itu terjadi hal bagi Nabi Ibrahim alaihissalam. Apakah Nabi Ibrahim penganut orang yang tidak berdoa? Enggak, banyak doa-doa Nabi Ibrahim di dalam Al-Quran. Banyak permintaan-permintaan Nabi Ibrahim di dalam Quran. رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Doa Nabi Ibrahim. Artinya Nabi Ibrahim pernah doa. Jadi hal namanya. Arti hal, keadaan hati ketika itu. Nah. Kalau ikam salah paham, Nabi Ibrahim tu jar urang nang panganut kada berdoa. Oh, banyak doa Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Iya kah? Banyak doa-doa sidin. رب اجعل هذا البلد آمنا. Nabi Ibrahim, "Ya Allah, jadikan Mekah ini aman. Ya Allah, ulun andak di kota Mekah ini zuriat ulun. أسكنت بواد غير ذي زرع, yang tidak ada di sini tumbuh tanaman-tanaman karena tanahnya gersang. عند بيتك المحرم, yang penting mereka dekat dengan Baitullah." Bukan makanan yang dimasalahkan, bukan minuman yang dimasalahkan, tapi dekat dengan Baitullah, nyaman beribadah. ربنا ليقيموا الصلاة. Tujuannya diandak di situ nyaman sembahyang, nyaman beribadat. وارزقهم من الثمرات. Ya Allah, berilah mereka segala buah yang ada di dunia ini. Kabul Nabi Ibrahim berdoa, rambutan ada di Mekah, pisang ada di Mekah, apaan aja. واجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Dan jadikanlah orang-orang semua cinta, ketuju dan senang kepada mereka, kepada tempat mereka. Ayo umrah, bahaji, kada ka Kandangan, biar belarang gasak urang menabung. Doa siapa? Nabi Ibrahim. Cuma ada wayahnya nang sidin beranai. Nang sidin tu nah beranai. Kenapa? Karena dikuasai adab. Apa adab? Sidin menganggap Tuhan tahu aja sudah. Itu nang menguasai. Tuhan sudah maatur dan membagi, jadi beranai lagi. Nah, ringkas kata, kita jangan mehual. Mintu maksudnya. واختلف القوم هل الأفضل الدعاء أم السكوت. Ikhtilaf ulama, mana bagusnya berdoa kah atau kada kah? Iih, bujur jua. Mbah mendangar kisah kitab nih, ada nang kada berdoa. Cuma nang ditanyakan, kita ni bagusnya ni berdoa kah kada kah? Berdoa meminta atau beranai dan ridha, terima apa nang ada. Faminhum man qala, sebagian ulama berpendapat, ad-du'a afdalu, bagus berdoa. Li'annahu fi nafsihi ibadatun, karena doa itu sendiri melaksanakan ibadat. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u mukhul ibadah. Bahkan jar Nabi, doa itu utak ibadat. Ibadat ada otaknya. Apa otaknya ibadat? Merasa kada kawa beapa-apa, lalu minta. Itu utaknya ibadat. Jadi sembahyang utaknya apa? Minta lawan Tuhan ulahakan sembahyang. Handak bajikir, ibadat, minta lawan Tuhan ulahakan bajikir. Amun marasa kawa baibadat, amun marasa kawa bajikir, berarti ibadat kada bautak. Nah, nilainya kurang, haraganya randah. Kaya motoran tapi kada bemesin. Jalan lah? Kada jalan, biar remote-nya di tangan, mesinnya dicabut. Siput kada baurang, karungkung haja nang ada. Nah, tu kada siput ngarannya. Urangnya dada. Maka siput tu nang bajalan, karungkung tu urangnya nang iya. Karungkung ni manggiring urang nang di dalam situ. Iya kalo? Palihat kita banar ai karongkong bajalan, padahal nang bajalan tu si siput nang di dalam nitu. Nah, siputnya dada, jadi karungkung wara. Wal ityanu bima huwa ibadatun aula min tarkihi. Bermula melaksanakan ibadat, yaitu berdoa, lebih bagus daripada kada. Wa minhum, nah, sebagian ulama, man qala, nang bapandapat, as-sukut wal khumul tahta jarayanil hukmi atammu. Baranai dan hinip menuruti aturan hukum yang sudah ditentukan Tuhan itu lebih sempurna, wa arda, lebih menyenangkan ke hati. Li'anna ma sabaqa min ikhtiyaril haqqi laka aula min ikhtiyarika. Karena apa yang telah digariskan oleh Allah, nang dikahandaki oleh Allah bagimu terjadi, itu lebih bagus daripada kahandak dan pilihanmu. Bujur pulang nih. Ya Allah. Jar sikung bagus berdoa. Bujur pulang, ya Allah. Jar sikung baik beranai amun bakakarasan. Kita nih berdoa mangarasi supaya hajat kita ni kabul. Karena maanggap apa nang kita kahandaki itu nang bagus. Apa nang kita kahandaki ni nah, itu jar kita nang bagus. Di mana kita tahu kahandak kita tu bagus? Bilanya akhlak marasa kahandak seorang tu nang bagus, lalu mangancang maminta lawan Tuhan, bakarasan nah pulang, harus kabul, urang nini bagus baranai pada badoa. Kada bagus adab. Iya kah? Nah, amun mintu pang, inya jadi maminta disuruh. Jaka kada disuruh, kadada bapipintaan, baapa jua maminta-minta. Urang sudah maatur, urang sudah manantuakan, baapa maminta-minta. Baik baranai, tapi jar urang, minta ha lawan aku. Lantaran sidin manyuruh, lalu badoa. Kadada handak mamaksakan kahandak, kadada handak mangajal kahandak. Buktinya, bila kada kabul, kada papa ai. Karena ikas berdoa mintu aja tugasnya. Jar inya berdoa, berdoa ai, kabul kada kabul kada masalah. masalah. Nah, nini bagus badoa urang nini. Bujur pulang leh. Nah, kita di mana? Ini kan masalahnya. Kita nih di mana? Oleh karena itu, kita orang awam merasa dan jujur memandang diri, rasanya doa kita tuh kada karena Allah, karena kahandak kita harus dikabulakan. Pinanya itu pang nang terjadi teh. Buktinya bila kada kabul hamuk. Tu pinanya doa kita tu itu, maka menggerunum pulang. Tuhan, babila jua Tuhan? Urang sudah pian kabulakan, kawinan dah urang, ulun balum. Gerunum, gerunum. Nah, gerunumnya itu nah pertanda mangarasi. Pertanda mangajal lawan kahandak. Padahal kahandak Allah lebih bagus dari kahandak kita. Kita karasi tahual lawan Tuhan. Baik baranai urang nini dari bapandir. Mun bapandir ngaran gin bahual lawan Tuhan kadada bagusnya. Jangan lawan Tuhan, lawan mintuha gin bahual kada nyaman. Rangut-rangut mintuha. Bila isukan guring bangun, merangut mintuha. Ikam mandi wajib tarus. Kada nyaman kaitu lah, apalagi lawan Tuhan. Jadi mun dipikir-pikir rasanya lah kita tu bamiminta tu di sini nah. Kada nang mintu tuh. Kenapa jadi nyawa minta sugih? Disuruh. Mun dikabulakan pang, alhamdulillah. Mun kada pang, kada papa ai, jarang. Nang kaitu tuh bisi hati. Buktinya, ya Allah, wani jua pang bapender model kelas tinggi jua tah. Ya Allah, ulun badoa nah. Pian menyuruh, bila pian bari sugih, ulun terima. Bila pian kada membari sugih, ulun terima jua. Tapi mun kawa sugih pang Tuhan ai nah. Ada hujung, ada hujung. Modelnya model wani kelas tinggi, tapi takutan jua. Model-model wani kelas tinggi, tapi hujungnya mun kawa Tuhan ai anu sugihakan pang. Kadalah kita tu mangajal kahandak kita. Ya. Kita tu berdoa tu kada sakadar menjunjung perintah, cuma mangarasi Tuhan. Dan anehnya menganggap apa kahandak kita, ujar kita itu lebih bagus dari kahandak Tuhan. Han jahilnya tuh kita. Buktinya, waktu Tuhan kada mengabulakan, marangut lawan Tuhan. Uma Tuhan diranguti. Ah, untung kam Tuhan kada memicik di hidung. Untung Tuhan kada sangit. Ya kan? Nah, mun nang kaini sudah kesah handak minta sugih, asanya kita ni balum baadab banar. Handak minta ini itu asa kada balum tuh, balum baadab. Di mana balumnya? Kita ni mangajal. Mun maminta kada mangajal. Buktinya talambat aja dibari mangurunum, apalagi kada dibari lalu sako. Nah, mbah apa Nabi bilang? Khairud du'a alhamdulillah. Sebagus-bagus nang kita suaraakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan cukup haja. Baik kaitu pender. Cukup aja Tuhan. Kada minta aja Tuhan. Cukup. Jadi mun sudah berumah tangga modalnya cukup, kada merasa sedih. Maksud cukup ni dicucukupakan. Bisa-bisa ai gonol aja awak. Kawin pulang kada bepikir lah, kada pintar lah. Amunnya kada bepikir, kada pintar tu kakanakan ngarannya. Nya kakanakan tu tahu tagih haja tu kakanakan. Pokoknya bilanya inya betetagih harus kabul tu kakanakan. Ada nang kawin-kawin tadi tu tuha sudah. Kada mau pang merasa kurang. Jadi rasa cukup. Jadi nang membaca bulik 25.000 cukup, bisa-bisa ai. Rokok sabilah, korek api minta lawan kawan, nasi nukar baras, nah kada kawa nukar anu apa ngarannya kompor di dapur nang besurung kayu tadi, dicucul, ditiup, nyarak api. Napa nang ada, napa nang kawa. Bila sudah urang barumah tangga mahayal-hayal supaya labih pada nang ada ni nah, itu awal parasaan miskin hadir dalam hidupnya. Bila sudah hati tu bapikir rasa kurang, nah itu sudah masuk miskin dalam hidupnya. Biar bisi duit 50 triliun, tapi rasa kurang masuk ke dalam pikiran, itu awal kemiskinan dalam hidupnya. Mbah, supaya nyaman, labihan aja Tuhan ai. Khairud du'a alhamdulillah. Bila bepender lawan Allah, ucapan yang paling bagus lawan kita nang pina bebungulan, kada baadab, kada baakhlak ini, Tuhan, cukup haja, labihan lagi. Pian bari mata, bari hidung, bari awak, bari batis, asanya kadada haraganya, nitu larang banar. Maaf-maaf tuh nang di dalam salawar ikam tah. Nitu am jadi kawin. Ya Allah, nikmat kada? Anugerah Allah kada? Itu ja sabigi kadada harganya. Kada ni bicara fakta nih. Ya Allah. Bah, apa gunanya jadi lalaki nang itu dikitip bidawang? Apa gunanya? Kadada. Biaram halus asal ada. Mbah, daripada kupung. Ayo pikirakan ikam dalam-dalam. Nitu aja nah nikmat luar biasa. Ikam nah pilih nah 15 miliar lawan nitu kadada. Milih mana? Hakun nitu ada, biaram 15 miliar pulang batambah. Bujuran. Larangnya nitu nah. Bah, kada gagampangan ikam. Kada gagampangan tadi pang. Nah, sabigi nitu ja hanyar. Allah. Ayo. Balum batis, balum tangan, balum mata, balum talinga. Nah, imbah tu pulang diongkosi Tuhan pulang. Ada ja rezekinya. Hiih, kada ngarti jua. Kadada bebaras disaruani urang. Han, loco jua lah. Malam ini jar kita beselamatan, han. Ayo. Nyaman pada sorang nukar. Sorang nukar paling gancang iwak sapat. Saruan kambing. Nah, ada gagampangan, nang memasaknya urang, nang menukarnya urang. Sorang terima suap aja lagi. Ayo. Jadi becari rumah tu nang banyak besalamatan di kampung tu nah. Kada tapi taliat besalamatan. Iya ta? Nah, loco lah. Loco. Ada nang aneh lagi, nang manyanga papuyu kita, nang mambangkit papuyu kita, mulai menyiang, mulai menukar, nang makannya urang. Hah? Ngaran rajaki urang. Ya lah. Nang mamacari kita 5 tahun, 6 tahun, hara sakalinya kalah lawan nang badatang. Ai kada kawa. Urang tu bapangantenan di muka tu sudah prasmanan daging, soto, soto, macam-macam. Kanapa ka sidin ni ka dapur? Mendapati kula, hara papuyu dihantup sidin. Han, nang ngaran papuyu tu rajaki sidin. Kada kawa diapa-apai. Menjadi pengantin yang modal sebuting aja cukup. Bilanya bapander lah kurang atau merasa kurang, ikam perlu bukti dan alasan untuk mengatakan Allah memberi kurang. Harus buktikan, harus data jelas-jelas. Jangan berani ngomong Tuhan kurang memberi aku. Mun bapander aja, mun kada beisi data jangan. Kalau pina tasalah dan nyata tasalah, datang di mana Tuhan kurang membari labihan. Ulun 3 hari guru ai kada sing makanan, ai, masih labihan jua. Seumur hidup ikam kada makan masih labihan, apalagi 3 hari aja. Ikam jua katuju mikirakan makanan, lalu mauk. Makan handak nang kentuti itu. Bila kada kentuti kada makan. Apa? Kentucky lah. Nah, jadi nang kadua istighfar kaya kita ni. Bila bapander Tuhan ampuni ulun, ulun kada baadab, ulun banyak dosa. Nang katiga minta rahmat, itu aja. Kadada bentuknya, minta rahmat. Kaya apa jar? Lalu amalannya alhamdulillah, astaghfirullah, lawan salawat. Selesai. Kita ni mun bapipinta dahanu kada baadab. Guru jar imbah sembahyang tu kayapa? Nah, jadi pang doa tu jangan dikarang soronganan. Lalu mengumpulakan karangan Nabi. Maksudnya Nabi nang berdoa kita membaca. Ada doanya wali kita baca. Kita jangan babisa-bisa, kita kada bisa. Ini mentang-mentang sekolah 7 tahun di pesantren, beuh, menyusun doa soronganan kada gagampangan. Allahumma inna qad bulina bibala'in azim. Wah. Fala haula wala quwwata lana illa bik. Beuh. Fasallimna min afatid dunya wa adzabil, menyusun baik menciplak doa. Doa siapa? Doa Syekh Abdul Qadir Jilani. Doa siapa? Doa Rasulullah. Nah, oleh karena itu ada doa nang harat selain Rabbana atina fid dunya hasanah yang disebut dengan doa yang mencakup seluruh doa-doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzubika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'alukal jannata wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, wa ma qadaita Allahumma lana min amrin faj'al aqibatahu rasyada ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'idzuka mimma sta'adzaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa antal musta'an wa alaikal balag, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ini yang disebut dalam buku doa azim. Doa yang luar biasa. Siapa membaca doa ini, maka inya sama membaca apa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang musafir, tulak ke mana-mana, mungkin wiritan terganggu. Ini itu ngalih, maka inilah ganti wiridnya. Wirdul Latif biasa dibaca, Ratibul Haddad biasa dibaca, Wirid Attas biasa dibaca. Pang musafir, waktu dan keadaan, udah doa ni gantinya. Karena di dalam doa ini, ya Allah, ulun minta apa yang dipinta oleh Rasulullah. Ulun berlindung apa yang Nabi berlindung dari sesuatu itu. Lengkap tuh. Nah, cocok lawan bubuhan kita nang pangoler doa ini. bisa memilih nang ini aja lagi. Kita ni itu tadi pang kalau soal beribadat nang dikit, kalau soal bacari duit nang banyak. Nah, bingung jua. Bila soal bacari duit, handak banyak tu duit. Tapi bilanya amalan, mun kawa tu nang dikit dan gunung pahalanya. Tu kita ta. Iya, kita ini mun diandak Tuhan di surga jua kikira di bawah rumahan surga ja. Ih, bilang nakal banar, bilang kada baadab banar lawan Allah Ta'ala tuh. Aja renungi ja, kita sembahyang mahayabang. Ayo, kemana-mana kah hati lanjar. Maka disuruh bulik mucil. Kan ada nang ka pasar, ada nang ka pantai, ada nang ka langit. Hati ka langit melihat burung, melihat awan, nan lucu jua. Ada nang ka situ kamari, hati disuruh babulik ke istana Allah kada mau. Mucil. Kan apalagi ada nang dicarii sebelum sembahyang, kunci kah hilang, sandal kah hilang, uma hati tu abut. Bebacacarian kunci itu ja, no. Allahu Akbar, hati ni nah, di mana kunci, di mana kunci. Beserusup ke bawah ranjang, benaik ke atas lemari, membaca Fatihah nih. Hatinya di atas lemari. Nah, sekalinya mbah melihat, jaka pang kunci, tai kucing di atas situ. Kan, apa? Kadalah hati ni lanjar banar. Maka koyo banar jua imbah salam no, ya Allah, Firdaus, ya Allah. Uma kada supan-supan lalu jua. Ibadah seorang tu pengoler banar. Ayatnya gin kada panjang jua, qul ya lawan qul huwallah. Han, sembahyang apa aja qul ya, qul huwallah, sampai cucu hafal lawan kasap-kasapnya. Kai pasti qul ya. Han. Tersinggung kai, Yasin. Mau kai, kayak itu aja maanggap di cucu. Sampai cucu kasap. Kahandak ni Firdaus, nah ya Allah, Firdaus di VVIP ya Allah. Sudah Firdaus, VVIP ya pulang. Ya Allah. Itu tuh kita tuh, upah handak gonol, gawian handak nyaman. Itu kita. Ada urang gawian gonol biar upah sedikit. Nah, itu urang. Kita Banjar ni kaya ini pang kelakuan, begawi setumat upah gonol. Nah, yang kada mau sugih Banjar ni. Jaka bedagang lah, mulai jam 8 sampai jam 5. Inya yang kawa tuh jam 11, jam 12 bulik ai lagi. Tapi hujungan 5 miliar. Mana ada. Sampai ke Tuhannya kaya itu tah. Jaka sembahyang tuh sarakaat aja witir, surga handak Firdaus. Rakib Atid di takipik mendengar doa inya. Takipik mendengar doa inya. Asa kadada jurusannya sama sekali. Takipik Rakib Atid. Uma jar Rakib Atid, harap mana doa. Nah, jadi berdoa kada salah. Cuma yang kita jaga, jangan mangarasi. Berdoa aja. Ya Allah, ulun ini, ya Allah, ulun minta ini, ya Allah, ini, itu, ini, ini. Pang kabul, alhamdulillah. Pang kada kabul, jangan menggerunum. Nah, itu adab berdoa. Satu, disuruh Tuhan. Kedua, kita ini hamba kada kawa meolah, jadi pang minta. Jakanya kawa meolah nang kita pinta tu nah, kita gin menggawinya, baapa jua minta gawiakan Tuhan. Jaka kawa meolah kanyang, baapa jua minta supaya kanyang diulahakan Tuhan. Jaka kita nang meolah kanyang, baapa bapipinta. Lantaran kita hamba, bapadah ai, Tuhan, bari kami kanyang. Tuhan, bari kami selamat, karena nang meolah selamat pian, lain ulun. Nang meolah anu rejeki pian, lain ulun. Nang katiga, jangan mangaras. Padah haja, cuma jangan mangaras. Nabi Musa minta lawan Tuhan supaya Fir'aun itu ditenggalamakan. 40 tahun hanyar doa sidin kabul. Kada nang situ sini, ada kita ni model koyo jua. Derajat nang tinggi tu modelnya nah, ya Allah, doa kabul. Bah. Nabi Musa ja 40 tahun hanya kabul. Hanyar kabul. Kita hanyar sehari berdoa, pina handak dikabulakan. Ya Allah. Jadi nang bagus doa, mudahan selamat, husnul khatimah. Nah, amun sugih haja ikam kada baguna jua. Minta supaya sugih kada beguna jua. Makin besugih makin bemaok. Bujur tuh. Bujuran. Imbahnya ikam mati bebagi waris. Kada jua inya tahu-tahu lawan ikam. Kadada urang dapat waris tu ingat lawan kuitan nang mambari waris tu, kadada, jarang. Kanapa? Inya sebuting ja baucap, hak unda. Itu pang nang disuarakan. Hak unda, jinya. Jadi pang unda, jinya, mangarasi. Jadi pang unda memperjuangkan. Warisan itu hak unda. Jarang tapikir paluh abah, bapanas, bahujan, bacari duit, sampai sugih kaini, sampai sorang dapat sawabnya. Jarang mun bahual iya. Munnya anu bakalahi ya bapikir nang positif, jarang aja. Ikam tinggali ja warisan nala 15 M berabut iya. Kadada nang hadang dulu. Bertaan nih bapander, ini warisan nih abah ampunnya asal, sidin nang bapaluh, bapanas, bahujan, ke situ kemari bacari duit sampai dapat 15 M, nang kaini ja kita menurut aturan nang bagus saja. Harapan ada ja, mun kadada kada pang, ada ai. Cuma sinar dan cahayanya duit ini menyilaukan mata dan iman. Ada nang sikung baucap, oh hak unda, unda harus empunnya. Ada lagi nang handak mengukut darau seberataan. Han, dengan alasan abah bahari menyuruh unda begawi ini dan itu, jadi sampai 15 M ni unda pang nang umpat begawi di wadah abah, jadi unda harus labih. Han, bakalahi iya. Jadi bagus saja tah, baik anu minta selamat dunia akhirat lawan minta husnul khotimah, iya am dah. Munnya sugih alhamdulillah, kada kada ai. Kenapa jua? Sugih lapah. Iya. Rumah tu talalu gonol, takutan pulang dua laki bini. Ih, bakamih ja minta ganii. Kada ingat masuk kamar kayapa? Kagogonolan rumah. Ini bagus pinanya nih nah, nang kawin-kawinan nih, nang anum-anuman nikah bagus. Kada mahadang tuha nikah. Bujuran. Karena Allah itu baulah ada syahwat nang harus dibujurakan. Ya Allah, manakala saatnya handak makan, maulah bindah. Dawa. Nah, manakala saatnya jongka, kawalah bindah. Maka pinanya bubuhan wayah ini ni sungsung jongka. Heeh, sungsung. Kada kawa dililihatakan lagi. Iih, SD ja paham, alim besar. Bingung jua kok. Tahu di masalah besetubuh tuh. SMP sudahnya membujangi urang. SMA mahamili, artinya alim besar. Araya nang tuha-tuha bahari, 10 tahun mandi batilanjang aja lagi. Kada tahu di nangangapa, jadi cucuk aja dituhaakan lawannya kawin. Karena kada tahu di nangangapa, dikawinakan jua tu lah, kada tahu lawan laki, nang laki kada tahu lawan nang bini. Han, guring aja gin kada wani baparak. Kanapa? Takutan. Kalu pina batianan jar han. Bagatuk batis aja urang bahari takutan. Kanapa jar nang kalu pina batianan han takutan. Ayo, wayahini ha. Alim besar tadi pang. Jadi mun dihalang-halangi perasa akulah urang nang sudah paham ni nah bisa mengocok hujungnya tak. Ini nih kita logika aja nih bisa mengocok. Ya Allah. Nah, talalu kocok banyak mene keluar habis tabungan. Ih, bujur. Nah, ikas situ ja lah iblis kada beranai. Ujar iblis mengocok kada nyaman. Nyaman lagi bebujuran. Lalu nukar daging. Lihat ya. Han. Bujur tu bujur, bagus. Lawan mun kawin lagi anum ni, anu talawas sadikit. Ini kita bicara lah, kita bicara fakta aja. Kawin tuha umur 90. Nang apa lagi? Gigi dada, rambut bauban. Cuna anum-anum kaini nah, patah ranjang. Lawan jaka bagawi itu telawas sedikit ada hasil, ya kalo? Nang laki begawi, nang bini begawi, jadi kena sudah takumpul rejeki, kawa masa tuha bememesraan. Bekumpul sudah laki bini, mbah, lawas dah pisah sudah. Nang laki isukan begawi, nang bini isukan begawi. Dahanu laki bulik, bini balum bulik, atau bini bulik, laki balum. Guring nang bini, laki hanyar datang. Berapa tahun? Sampai anak digaduh oleh pembantu. Berapa tahun bini kada pernah memandii anak. Berapa tahun bini kada pernah membajui anak. Pahala membajui dan memandii anak kada pernah dilakukan oleh si bini. Sang ayah mana jua memusut kepala anak, tanda kasih dan sayang. Pahala itu kada didapat. Nah, sekarang begawi-begawi kumpulakan duit. Nah, sekarang ada, tinggal menikmati ja lagi. Bekumpul ai dua laki bini, biarpun terlambat. Terlambat pang ngarannya. Ini sampai ke tuha, lolo gua-gua. Masing-masing, nang bini maginnya ai betuha, nang bini guring di ranjang, nang laki guring di kursi. Nini ikam tu batukan jar han. Oh, tapi tahan mendengar batukan nini ikam tu jar. Maka manyambur. Sudah lawas terpisah. Mana sawat bepelukan dan bemesraan, mana sawat begandengan dan bejapaian, sikung tulak, sikung tulak, bulik, duit nang dipikirakan. Berapa tahun? 30 tahun kawin, 30 tahun becari, sampai anak lawan pembantu. Mana rumah tangga ni nah nang bujur mesra, dua laki bini, mana lagi saatnya. Kadang-kadang munnya nang dahanu tu di tempat manakah, tulak laki ni anak masih guring, ya, datang laki, anak guring pulang, sampai inya kada pinandu lawan abahnya. Nah, untung kaya ikam. Oleh karena itu, kesibukan tu jangan diperbesar. Kesibukan jangan diperbesar, maksudnya kehendak dan keperluan jangan ditambah-tambah. Nang mana wajib-wajibnya ja. Amun sibuk, sibuk ai tarus. Paling gancang baparak lawan bini tu handak mangucukakan nang itu banar ai. Tu paling gancang. Mana baparak lawan bini? 50, 40 tahunnya bagawi, kada tetarasai rumah tangga. Dah. Kenapa? Sibuk dengan dunia. Bukan kita sibuk dengan dunia. Betapa hebat dunia memisah kita. Betapa hebatnya dunia dan kesibukannya tu nah memisah lawan kita. Allah, sampai lawan anak. Akhirnya kena mati nang bini. Hah? Dapat pahala memandii anak sudah tuha. Apa nang dimandii lagi? Kadada. Ketika orang di sebelah kita melihat, "Masya Allah, inya dapat pahala memandii anaknya. Aku semalam ada kesempatan, kenapa aku kada memandii anakku? Ayo, kenapa aku kada melayani lakiku?" Laki ja dilayani pembantu, makan laki pembantu melayani, nasi masak pembantu melayani. Nang harusnya sebiji nasi si bini nang memasakakan sama bahaji baumrah, luput. Aturnya bini nang memasak nah, dapat sebiji nasi tuh sama bahaji pahalanya. Iya nang sakarung dimasakakan bini tuh. Kasian laki takakajut. Kenapa ja laki ini pina betuyuk nasi? Ujar guru judi. Nah, ini mau bahwa sebiji nasi sama bahaji. Oh ma. Titik paluh bini nih, begawian, keuyuhan, kepanasan, itu dosa-dosanya diampuni. Ayo. Mana itu kesempatan? Kadada, pembantu nang melayani. Pembantu nang maambil pahala, kesiannya ai. Urang dapat pahala kena dikubur, inya napa nang didapatnya? Dadai. An. Mun kada, kada, ya, inilah saat-saat di mana semua penuh dengan kesibukan. Syaghalatna amwaluna wa anfusuna. Anfusuna wa amwaluna. Nang manyibukakan adalah kebutuhan hidup. Nah, ini. Sikung, jadi nang laki bagawi karena merasa kurang, bini pulang bagawi, cari pulang gawian, bahkan sampai malam. Babila badapatnya? Babila handak pahala haji dan umrah? Sayyidatina Fatimah, anaknya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, menggaduh akan Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain. Lalu berpikir dan bertanya kepada Baginda Rasul, "Abah, napa nak? Ulun bahai kada kasandangan menggaduh akan anak ulun Hasan dan Husain dan menggaduh laki ulun. Sekarang ulun bertanya, izinkan dan mohon dimengerti, cariakan ulun orang yang mengganii ulun." Masya Allah. Apa kata Sayyidina Rasulullah? "Anakku Fatimah, maulah ikam pahala haji ikam diambil urang? Maulah pahala dosa-dosa ikam diampuni diambil orang?" Allah. Fatimah orang akhirat. Ujar sidin, "Kada bahai, biar ulun sandang segala-galanya." Memakani Sayyidina Ali, melayani Sayyidina Ali, belum lagi meayun anak, mengguringakan anak, sampai Sayyidatina Fatimah beribadat, mengantuk malam, maandak tali, bepingkut di tali, beibadat sembahyang sunat. Rasulullah melihat, "Nak, pagat tali. Bila ikam kauyuhan, guring ha. Beibadat aja sudah ikam di siang hari tadi, kada usah dikarasi. Bila sudah mengantuk, guring ha." Allah. Orang bahari menggiling gandum kan beputar. Nah, kada nang kaya wahini pabriknya ada. Ya, mudah-mudahan ai. Maaf, aku bicara ini berharap kepada Allah keselamatan buat kita berataan. Karena sesuatu kalau kada disampaiakan dan kada diberitahukan serta kada dibikin pemikiran, kita kan jadi tersalah. Bayangkan pulang, kenapa jadi sampai laki kada tapi bedapat lawan bini, bini kada bedapat lawan laki, laki banyak waktu bakawan lawan kawan, bini pun banyak bakawan lawan kawan, sedangkan kawan laki ni ada lelaki, ada bibini, kawan bini pun ada lelaki, ada bibini, lebih banyak kepada kawan daripada ke laki. Akhirnya pun terasa di dalam hati seperti sebuah perbedaan yang dinikmati, tebagus lawan kawan pada lawan laki. Akhirnya, maaf-maaf, terjadilah nang kada diinginkan. Fakta. Aku hanya ngomong, hebat dunia. Yufarriqu bainal mar'i wa zawjih. Dunia memang mampu memisah orang yang sedang bercinta. Hebat. Nang laki bapapanderan lawan kawan, mana lakian, mana binian, pander. Sampai ke rumah, mana ada bapander lawan bini seperti bapander lawan kawan. Nang bini jua kena bapapanderan, bagagayaan lawan kawan, rami dan rami seperti kadada masalah, malah bulik ke rumah baucap, anak lah mauyuhakan, anak lah malapahakan, sudah anak nang istilahnya ini dan itu, nyaman di luar ujar nang bini, nyaman bakakawanan, sampai kaya itu, padahal surgamu di rumahmu sendiri. Anak pulang tu barungan nakal jua pang, nakal dalam kakanakan. Nah, nang kaya ini jar, nyaman bakakawanan, nyaman bararamian. Menggaduh anak kada mau, kada tahan, kada mampu, pembantu nang disuruh. Akhirnya sur turun ke sana, sur turun ke sini, beramian seperti hidup handak kada diisi masalah, kena hadang di akhirat teungut dan penyesalan yang luar biasa. Kesempatan untuk membajui anak, kesempatan untuk memakani anak dan laki, memakani anak dan bini, dan hidup hilang, takajut. Ya Allah, tapi kawa bebulik lagi. Salah apa yu? Itu pang dunia batahe mahabbat nehe ujar Rajib Gende. Mudahan selamatan kita, mudahan selamatan. Itu doa yang harus siang malam kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد ورد في الحديث القدسي, ada hadis qudsi, Allah berkata, "من شغله ذكري عن مسألتي." Barang siapa siang malam dia sibuk memuji aku, kata Allah, menyanjung dan membesarkan aku, dalam hatinya kada pernah mempelampangi aku, kada pernah mehual aku, bahkan pujian sanjungan siang malam diucapkannya kepadaku, bepadah inya bahwa aku ini urang baikan, aku ini membari labih, aku membari kenyamanan, itu aja yang diucapkannya, dipujinya aku, kata Tuhan, disanjungnya aku, عن مسألتي, hingga waktunya kada sempat berdoa dan meminta kepada aku, maka أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Aku akan memberikan kepadanya lebih dari apa yang kuberikan kepada orang yang berdoa kepada aku. Han, ini ada hadisnya pulang. Jadi bagusnya doa tu memuji. خير الدعاء الحمد. Lalu kada sawat bapipinta. Kanapa kita sadar mun kita ni bapipinta nang ini anu, dahanu mangarasi. Unda kada tapi baadab lawan Tuhan bapipinta ni. Jadi unda bagusnya beranai, tapi unda mamuji lawan Tuhan. Nah, kecuali bujur. Apabilanya kita berdoa kada dikabulakan, kada menggerunum, ayu ja berdoa. Siapa nang menyalahakan? Cuma mun kaya kita ni dahanu marangut. Iih. Tuhan, ulun kada baduit. Bari ulun duit. يا مسبب الأسباب سبب. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Nah, doanya nih. Pang kada sing sugihan. Bingung jua unda jar. Guru nang membari unda doa dan amalan tu bujur jua kah? Dihualnya Tuhan. Dihualnya Tuhan. Ayu ja berdoa asal baadab. Amun kada balum baadab, baik memuji Tuhan. Nah, ومنهم من فصل. Sebagian dari mereka ada nang melihat situasi dan keadaan. Mana bagusnya? Kadang-kadang bagus berdoa, bagus kada. Ya tadi nang bijak kaya ini aja. Mun pina baadab, ayu ja berdoa. Mun kada baadab, baik kada usah. Takutannya kena kalu tahual lawan Tuhan. Mun handak jua berdoa, alhamdulillah, astagfirullah, lawan salawat. Itu doa berataan isinya, kadanya nang kada doa pang, doa isinya. Jadi mudah-mudahan kita orang Islam, generasi muda, terutama nang hanyar kawin ni, mudahan bujur-bujur tuntung pandang, dapat zuriat saleh salehah, menjadi orang yang menggantiakan urang-urang bahari. Amin, amin ya rabbal alamin. Sebuting aja, cukup itu aja. Dan bersyukur kepada Allah. Bila sudah rumah tangga dimasuki rasa, rasa yang memisah nantinya yaitu rasa kurang, inilah awal petaka. Kada harus kita merasa kurang, kada. Alasannya apa? Jadi memadahakan kurang tu apa? Coba buktikan. Kadada. Kadada bukti bagi kita untuk menyatakan benar Allah memberi kurang. Kada ada. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah, maka belum selesai kamu menghitung. Apalagi sawat terhitung bala. Nikmatnya aja kada sampai tuntung lagi menghitung. Jadi kada sawat menghitung bala maksudnya. Amun sampat baucap ulun kurang, itu berarti orang kada baadab sama Allah. Tunggu adab orang nang kada baadab. Nah, itu aja. Cuma bagawi pintar ai. Apa nang digawi? Ya Allah, biar aja nang apa kah, biar manabas rumput, biar nang melap lantai, biar nang apa kah. Nang bini kaya itu jua, terima apa nang ada. Sudah ai. Kada kawa ai. Dapat laki duit selawi, mau cium laki. Jangan duit nang dulu dicium. Makasih yang ai, minta rela ulun. Kesian pian bepanas behujan, ujar laki. Kada papa yang ai, yang penting kita hidup bersyukur selalu kepada Allah. Oh, bepalukan mandi wajib. Mun sawat di rumah tangga ada suara miring, datang laki membawa duit 25.000, apa jar nang bini? Sini ja kah ya, kada nyaman lagi tu sudah. Kada nyaman lagi hidup sudah. Sini ja kah ya. Jadi jar nang laki, berapa gerang handak? Kada kawa jua tu situ mangabulakan jar pulang. Sakit hati laki tu. Iya nang nangitu kada tapi mau bangun tu. Karena nangitu tu model kontak lawan petuanan. Ikut bebelasungkawa. Bila petuanan sedih, umpat sedih pinanya. Model kaya apakah? Asa model nang kambar kah lawan petuanan kada mengerti jua. Model kaya sarantang saruntung nitu. Pina manggaring pinanya. Mun sudah di rumah tangga tu baucap kurang, bapa membawa duit selawi nang ini. Jadi jar nang laki handak berapa garang? Pikir-pikir ai. Kaya apa caranya? Ya Allah. Laki beurut dada. Nah, ya nang susu turun sabalah. Kada rancakan diurut. Mudahan, mudahan seberataan orang Islam, bini-bini mereka bersyukur kepada Allah. Allah nang disyukuri, laki ini hanya perantara. Laki perantara, Allah nang disyukuri. Nyasal lun kawin lawan pian jar. Wah, apalagi sawat tesuara nang kaitu. Ini nang jadi banyak bebinian di neraka nih. Sifat kada mau bersyukur, biar belaki urang triliunan tetap kada bersyukur. Karena penyakitnya di awak inya. Kalu pang urang nini jar dikawinakan lawan nang beduit aja, jadi kawa bersyukur. Kada, mun inya kada penyukuran, biar beduit tetap kada penyukuran. Tawarungan laki ni tajir. Tajir tu artinya kada sing dudukan. Mbah tajir-tajir di lawang jar, itu kada sing dudukan kalo. Amunnya beduit nang laki, tapi nang bini ni kada mau pernah merasa kurang, merasa cukup, kurang tarus, tatap ai sama laki. Biar bisi duit banyak, mun rasa kurang nitu berikit di hati, tatap ai. Tetap. Nah, nang diberantas ni rasa kurang. Itu aja. Kada harus belaki sugih, kada harus bebini sugih. Nang penting rasa kurang itu jangan ada. Selamat ikam bujuran nah. Doakan aku, aku doa. Kita sama-sama berdoa, mudahan rasa cukup itu ada dalam hati. Jadi kada tapi kipuh hidup ni. Tapi kipuh. Habis jua baras, habis jua bekukucupan jeriji barang lagi. Nah, jar nang laki, nah, nang bimbang, sudah. Mbah tu pang mati, patak terbangan. Pangalihnya hidup. Ini handak jua kaya urang, mbah tu pang, iya ta, kaya urang tadi pang. Nang maulah daur ni handak kaya urang. Mudahan, aku mendoakan, doakan aku, aku nang dihimat didoakannya, tapi kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan kita bersyukur. Bila masuk rasa kurang di dalam hati, maka itulah awal petaka dari kehidupan kita. Mau kita berteman dengan orang sugih sekalipun, tetap rasa kurang itu ada dan rasa miskin itu ada. Tapi orang nang merasa cukup, biar hidup kada baduit, hatinya tetap bahagia. Di sini dulu, diawali dari diri, maka pancaran akan mengeluar higa-higa. Mudahan, mudahan. Nang kedua, memang berat hidup. Berat. Allah telah memilih orang yang dicintainya. Apa yang mereka amalkan? Aklul halal. Allah. Beneran. Berat. Barat. Kita memikirakan makanan tu nyaman dan banyaknya, kada mikirakan halalnya. Orang bahari biar roti sebigi halal itu nang dimakan, mbah tu pang biar kada makan, asal dapat nang halal hanyar makan. Nang sakit nih maaf-maaf. Sorang makan di warung, nah makan ada nang membayariakan, nang membayariakan nih menang main duit. Ayo. Kadalah masuk ke dalam awak nini darah nang haram. Maka bila masuk darah nang haram, wassalam. Nakal. Jadi perlu jua suatu saat guru-guruan menyampaikan hukum muamalat bedagang dan berbisnis menurut Islam agar bisnisnya halal. Kenapa? Ya karena makanan halal adalah parlu banar. Nah, ayo rumah tangga. Jadi jar nang bini ulun ka ai biar aja sedikit asal halal, jarang-jarang ku mendangar kaya itu ikam. Nang laki mintu jua, yang kada papa yang ai makan sedikit, ikam banyaki ja aku sedikit kada papa, ini halal pang, kada papa ridho aku, nang penting kita makan sama-sama nang halal nini. Jarang. Bila sudah nasi kada masak dibaliknya panci. Iya, akhir zaman. Mudahan Allah bari kita nang halal. Mudahan Allah memberi kita. Jalurnya ada, ilmunya jelas. Nang mana halal, nang mana haram udah jelas. Kada perlu dibahas lagi mana halal, mana haram. Mun sudah temakan nang haram, wassalam. Han, kada gagampangan. Allah. Jadi nang diantar ke bini ini nang halal. Entah kena bininya nang kada tapi bepilih jua, biar aja yang jar haram kada apa-apa jua, nang penting parut ulun kanyang. Wassalam. Camuham dunia. Ya, tamakan nang haram. Pokoknya bilanya duit dan makanan termasuk ke dalam parut kita, nakal kita bila makanan itu haram. Tahulah kita jar bahwa makanan itu haram, tahu kada tahu racun tetap membunuh. Tinggal berdosa kada aja lagi. Kalau ini racun kita makan ya berdosa. Kalau ini racun kita makan kita kada tahu, memang kada berdosa, tapi mati tetap. Makanan nang haram di hadapan kita, kita makan tetap mempengaruhi lawan diri kita. Mau tahu ke, mau kada tahu, maginnya berdosa. Amun kada tahu pang guru jar pada makanan itu haram, kada berdosa pang, cuma tetap berpengaruh. Itu. Oleh karena itu, siapa bujur makanannya halal, belum berdoa, baru begeretek, doanya dikabulkan oleh Allah. Nah, ini hubungan lawan doa nih. Hubungan lawan doa. Syaratnya doa itu mustajab, kuncinya nang anak kuncinya ada kalau jirijing-jirijingnya tuh nya kunci ini lah, ini nang jirijing-jirijingnya tuh nah, itu tuh apa? Aklul halal. Nang dimakan halal. Oleh karena itu lalu orang bahari bilanya hendak berdoa sembahyang hajat. Caranya puasa dulu seharian agar nang masuk ke parut ini halal. Jangan banyak. Lalu kena magrib bebuka seadanya, anggap aja kurma lawan banyu secangkir, sembahyang magrib, tuntung sembahyang magrib, bewirid, tuntung bewirid, hanyar sembahyang hajat, mohon kepada Allah, berharap hajat dikabul. Itu jar urang bahari. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Wasta'inu ala qada'i hawaijikum. Minta tulungilah supaya hajatmu kabul bis-sabri, dengan puasa, was-salati. Nah. Bahan. Allah, guru, anu, kalau berjualan anu minum-minuman karas tuh guru, duitnya haram lah kada? Kada usah ditakunakan lagi. Lapah menjawab aku. Guru jar supaya nang tahu rezeki itu halal lawan kada kayapa? Belajar dulu. Duit nah, bakas main duit nah. Iya, tamakan. Bah jar, ulun manang main duit, alhamdulillah jar nang abah. Abah mendukung ulun. Ya Allah. Sampai kena suatu saat kebenaran dan keridhaan Allah صلى الله عليه وسلم وخرج بفضله إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح أهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم، وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى روح المستراح أحمد Utuh bin. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، واجعل فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراعا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama kita baca Fatihah satu kali dengan niat mudahan kita selamat dunia dan akhirat, dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa seumur hidup kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkah surah Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب بنصرك بلغ مقاصدنا، ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم. Kami himbau kepada seluruh jemaah agar bisa memperhatikan dan mengamankan seluruh barang-barangnya agar jangan sampai ketinggalan. Dan juga ditemukan satu buah cincin untuk pengambilannya di studio Mazda. Sekali lagi, pengambilan cincin tersebut di studio Mazda. برسول.